sempre unu è l'altru. Iè. Ci dite, dopu, ghjucate u vostru rollu cum'è vo vulete. Ma di prima ci dite in corsu di ciò ch'ellu si tratta, perchè noi quì simu tutti in matematica, in scienze fisiche, ùn sapemu nunda di literatura. Dunque, ci dite in corsu ciò chì vo avete da dì. Bon, allora, ghjè Antigone è tutta a so fauna. Di quì. È noi emu travagliatu nant'à, cumu s'chjama? Anouilh. Ah oui, Anouilh, Jean Anouilh, chì hà scrittu per a Resistenza è tuttu què. È dunque noi emu pigliatu, bon, micca assai, duie o trè pagine, è u ghjuchemu in francese. Ah, Anouilh, ah oui, les pâtes. Pas tout à fait. Pas tout à fait. Et voilà. Ah bon ? È tù allora, conta à chì puntu ne sì tù, quandu tù dici ciò chì t'ai da dì, conta appena ciò chì s'hè passatu di più. S'è tù a sai. Ci vole à leghje, ma... Fà u piacè, girate appena versu noi, cusì ti pudemu vede. Allez. È dunque mi face arrestà. Iè. Ch'hai fattu? Aghju interratu u mio fratellu, allora ùn avia micca u dirittu. È eiu dunque? Perchè ùn ci avia micca u dirittu? Scusa, oh. Perchè era cunsideratu cum'è... Traditore. Voilà. Traître, Traître. Traditore. È dunque, eiu ghjungu, bon, nurmalmente simu trè, ùn emu per arrestà. È allora, in quì sò l'altri? È u terzu, sì. Bè, sò quì. Allora, cumu sò quì? Aiò. Ah oui, il y a que toi. Nò, nò, manca unu, manca unu. Ma ùn face nunda, ghjochi per dui. Vasco o Michel. Allez, allez. Ouais, allez. Il faut y aller, il faut y aller. Allez, Miguel. Vasco. Ah, on amènera les femmes, la petite en cuisine. Oui, oui, oui. Non, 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 non. Allez, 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 allez. Non. Allez, allez, allez. Mais je me rappelle plus du début, là. Allez, allez. Dites-lui qu'il me lâche. Commence par là. Voilà. Dis-leur de me lâcher avec leurs sales mains. Leurs sales mains ? Pourriez être polie, mademoiselle. Moi, je suis poli. Dis-leur de me lâcher, je suis la fille d'Œdipe, je suis Antigone, je ne me sauverai pas. La fille de... Ah, tiens là. Ah, la fille d'Œdipe, oui, et les putains qu'on ramasse, hein, à la gare de nuit. Elles disent aussi de se méfier, hein, qu'elles sont la bonne amie du préfet de police. Dis-leur, dis-leur, je suis Antigone, je ne me sauverai pas. Tu as déjà dit ça. Oui, tu l'as déjà dit. Ah, mais c'était la Eh. Dis salope. Bon, leurs sales mains, ah oui, regardez plutôt, voilà. Ah, on te l'avait prise, ta pelle, hein. Il a fallu que tu refasses ça avec tes ongles la deuxième fois. Ah, c'est trop tard. Je tourne le dos une seconde. Je te demande juste, allez, le temps de la caler dans la joue. Le temps de dire merci, elle était là, hein, à gratter comme une petite hyène, et en plein jour, hein. C'est qu'elle se débattait, hein, cette garce, ah, salope, hein. Elle a même sauté aux yeux, hein. Après, ça continue, mais je me rappelle plus. Cette garce, salope. Et quand tu as dit, oh, dur. Oui, ah oui, j'ai rajouté salope, parce que, non, c'est pas que pour la vulgarité. J'ai voulu faire ça par rapport à la pièce de Marcel Pagnol, La Femme du boulanger, avec Raimu. Mais on a nommé Cagabi. Ah, ghjè un omagiu. Ouais, salope et ordure, monsieur. Bon, monsieur. Cusì. Allora, avia una segretaria in a pezza chì n'avemu vistu, avia una segretaria è c'era un tira è molla trà u nutaru è a segretaria. Spiega appena cumu t'hai ghjucatu, sì tù chì hai sceltu stu rollu o hè statu impostu da qualchidunu? Più forte. Nò, sò eiu chì aghju sceltu stu rollu, ma era assai faciule, perchè Petru ghjucava Vole dì chì quandu ci hè qualchissia chì, bon, chì ghjoca u so persunagiu, ti face una stimulazione à tè, ti senti. Ti piace, ghjochi tù dinò e pezze di teatru o ghjè a sola volta? Nò, nò, mi piace assai. Ti piace assai? Chì ghjochi d'abitudine? Hai ghjucatu digià pezze di teatru? Aghju ghjucatu in a pezza di manu. D'accordu. È tù allora? Spiega appena cosa ch'ellu face di ghjucà una persona, perchè quandu tù sì entruta, emu pensatu chì tù fussi vechja, eh? Emu dettu, quant'à mè anu purtatu a caccara, nò. Nò, ci hè Madame Alphonse chì nò. Ah. Nò, ma ancu a persona, ghjucava là, sì entruta propiu. Chì hè a so mamma, eh? Aghju pigliatu i vestiti. Di duve sì tù? Di Ponte Leccia. Di Ponte Leccia. È u corsu? È u corsu parlemu, enfin, a mo mamma è tù parla in casa, ma u mo babbu è a mo mamma ùn parlanu micca tantu u corsu. Enfin, parlanu, ma ùn usanu micca a lingua troppu. Eh? Ùn usanu micca a lingua troppu. È allora, è tù allora cumu faci? Nò, eiu aghju amparatu in primariu, era in Ponte Leccia è voilà. Aghju amparatu cusì. È cù a mammone allora? Nò, cù a mammone hè più, hè u mo babbu chì parla cù a mammone, eiu. Tù pocu. Tù li pigli i so vestiti. Va bè. Dunque, hè qualcosa chì vo riferete vulinteri, sai, di ghjucà cusì o hè statu un tiratore? Nò, nò, sò. Dunque, vi preparate per u 9 d'agostu. Tuttu hè prontu. Benissimu. Ci hè qualchì, è allora, o sgiò Ulisse, affaccatevi appena, eiu ancora. Chì no sentimu appena. Insomma, ci hà parlatu di tecniche, tutti, di... Ah. Sarebbe bellu di sapè ciò ch'ellu hà amparatu. Avete parlatu di tecniche di ghjocu. Di tecniche, micca tecniche, ma, enfin, anu dettu cumu fà, fà cusì, micca fà tecniche, micca di teatru, cum'elli facenu elli. Cumu, cumu? Sò micca tecniche, enfin, ma micca, ci hè statu micca abbastanza tempu perchè ùn amparinu tecniche chì facenu elli, fà cusì, anu ghjustu dettu cumu si duvia fà per fà capì, per fà cusì. Piglia un esempiu, di ciò chì no emu vistu. Cosa hè chì à un mumentu datu à tè t'hà postu un prublema, qualcosa? Sì, enfin, micca prublema, ma, enfin, t'aghju spiegatu. È li mettimu quandu tù ti sbrendi. Spiega appena. Hè faciule à falà, perchè sì cusì, è ci vole à falà in terra. Hè faciule. Bè, ci hè quantunque u periculu di fassi male, nò? Allora, poi mi ricordu chì innanzi di cascà caccia u cappellu. Cusì, cusì, cusì. Hè una quistione di rispettu.